Mae'n hadran ni wedi bod yn rhan o Brifysgol Aberystwyth bron o'r dechrau'n 10 ac yn rhan lawn mor bwysig o addysg a diwylliant y genedl. O T.H. Parry Williams i Mahangel Morgan, mae'r adran wedi bod yn gartraf i rai o ysgolheigion a llenorion mwyaf Cymru. Eich prifysgol chi yw hi, hawliwch y mwyaf ohoni. Yma yn adran y Gymraeg, da ni nid yn unig yn addysgu'n myfyrwyr, da ni'n dod i adnabod pob un ohonyn nhw'n dda. Da ni'n adran gartrefol a chosmopolitan sy'n angerddol dros y Gymraeg a'i diwylliant. O astudio'r Gymraeg yma, fe gei di ddewis eang o byncia i'w hastudio. O ysgrifennu creadigol i gyfieithu, o Ddafydd ap Gwilym i Caryl Lewis, o'r ieithoedd Celtaidd i'r Gymraeg yn y gweithle. Mae'r llawysgrifau ac archifau gwreiddiol yr awduron y byddi di'n astudio i'w gweld yma ar stepan y drws yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru. Drwy ddarlithiau, seminarau ac adnoddau ar-lein, fe gei di gyfla i ddod i adnabod yn well nag erioed yr iaith a'i llenyddiaeth. Wedi'r cyfan, dim ond wrth ddysgu'r sgiliau i fedru astudio'r manylion y mae dod i ddeall gwerth y darlun mawr. Yn ystod fy amser ym Mhrifysgol Aberystwyth, rydw i wedi datblygu fy sgiliau cyfathrebu ac mae nawr gen i ddealltwriaeth drylwyr am ddiwylliant Cymraeg. Ar ôl graddio, agorodd nifer o ddrysau lan, a dwi nawr yn edrych mlaen at ddewis pa swydd sydd yn addas i mi. Dwi'n falch bod fi nawr yn rhan o gymuned o gynfyfyrwyr sydd wedi mynd ati i arwain rhai o gwmnioedd a sefydliadau mwyaf llewyrchus Cymru, yn ogystal â gweithio mewn swyddi blaenllawr cyfryngau Cymraeg.